Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong Dongmukak along police lapen nepkanghum mate kidnapper angbong kachetengkheng pen ajok inut apran kedam. Matijong niphai 12 arni Dongmukak Police Station keparlo Kania Ingti arong along police atum lapen nepkanghu angbong ingtangrak pen kachetengkheng. Labangso kachetengkheng ahut inut nepkanghu abangphu apran kedam. Kedamtang Matijong niphai 10 arni Dongmukak thana keparlo Vothung Aji Lokso arong along Skylark Company atum arlong kekoi along keklemdun asuk jada pu aphan pangthek thekthe atum nep inghupondetlo. Labangso contractor aphan kelo aphan nepkanghu abangphu atum lakh 30 an atangka kehangpon mate demand pon pusi birta ripponlong. Bangso atangka kachepiji aphan pura arni hotponlo. Labangso alam police tame birta longsi DSP Nahid Karisma pen janlin ponsi ritarle ponsi contractor Ashok Jadhav aphan pejokponlo. Lapen labangso ahut police lapen nepkanghu angbong ingtangrak pen kachetengkheng pen ajok inut nepkanghu abangphu apran dam nangjuilo. Lapen hile bong sitame longpon. 5 তাৰিখে পুৱতি নিশা লক্ষ্য তকবি গাঁৱত থকা এটা stone quarry, Skylark company stone কোৱাৰীৰ পৰা এজন তেওঁলোকৰ মেকানিকৰ কিডনেপ কৰিছিলে কিছুমান দুৰ্বৃত্তই। তো দুৰ্বৃত্তই কিডনেপ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ পৰা এক্সটৰ্চন মানি ডিমাণ্ড আহিলে, ডিমাণ্ড কল কৰিলে। আমি সেইমতে ৰিপৰ্ট পোৱাৰ পিছত আমি তেওঁলোকৰ যিখিনি কৰিব লাগে কৰণীয় হিচাপে পুলিচৰ, আমি টেকনিকেল ইনপুটৰ, টেকনিকেল সহায় ল'লোঁ আমাৰ এক্সপাৰ্টৰ। এই সহায়ৰ পিছত আমি গম পালোঁ যে আজি তেওঁলোকে এটা ডিলিং কৰিব, মানুহজনক এৰিব আৰু পইচা ৰিচিভ কৰিব। সেইমতে আমি অপাৰেশ্যন প্লেন কৰিলোঁ। অপাৰেশ্যন প্লেন কৰি আমাৰ অপাৰেশ্যন গ্ৰুপ চাৰিটামান আছিলে, আমাৰ DSP headquarter, এনেকৈ OC Bokolia, তেওঁলোকে লিড কৰিছিলে অপাৰেশ্যনটো। অপাৰেশ্যনটো লিড কৰি তেওঁলোকে যেতিয়া ডিলিং এটা জেগা দিছিলে, কানিয়া ইংটি গাঁও বুলি, সেই গাঁৱত পইচাটো ৰিচিভ কৰাৰ কথা আছিলে। ইতিমধ্যে আমাৰ গ্ৰুপ সোমাই গৈছিল তাতে। তেওঁলোকে পইচাটো ৰিচিভ কৰিবৰ সময়তে আমাৰ পুলিচৰ লগত তেওঁলোকৰ এনকাউণ্টাৰ হয়। এনকাউণ্টাৰত এজন ঢুকায়, কিন্তু আমি সৌভাগ্যক্ৰমে আমি ভিক্টিমকো ৰিকভাৰ কৰিব পাৰিলোঁ। আৰু এতিয়া অপাৰেশ্যন চলি আছে, আমি বাকী কেইজনকো আমি ট্ৰেক কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰি আছোঁ। খুব অতি সোনকালে আমি আশা ৰাখিছোঁ বাকী কেইজনক আমি ধৰিবলৈ পাৰিম। কিবা আৰ্মছ ৰিকভাৰী হৈছে নেকি, sir? Arms recovery pistol এটা পোৱা গৈছে, যিজন দুৰ্বৃত্ত ঢুকাইছে তেখেতৰ পৰা, আৰু এমুনেশ্যনো পাইছোঁ আমি 48 ৰাউণ্ড। কিবা সংগঠনৰ জড়িত আছে নেকি? এতিয়াই ক'ব পৰা হোৱা নাই তেওঁলোকে, কাৰণ যেতিয়া পইচাৰ ডিমাণ্ডটো আহিছিলে, তেওঁলোকে কোনো সংগঠনৰ নাম লোৱা নাছিলে। আমাক ডাইৰেক্টলি কোম্পানীৰ ফালৰ পৰা কোৱা হোৱা নাই যদিও আমি টেকনিকেল ইনপুটৰ পৰা যিখিনি খবৰ পাই আছিলোঁ আমি ইণ্টাৰচেপশ্যনৰ পৰা ৰাখিছোঁ গোটেইখিনি, কিন্তু তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ সংগঠনৰ নাম লোৱা নাছিলে। আৰু আপোনালোকে জানে এতিয়া কি কোনো সংগঠন, এক্টিভ সংগঠন নাই ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত। সেই গতিকে আমি ভবা নাই কোনোবা দুৰ্বৃত্ত হ'ব নিশ্চয় চাগে, বা আগতে কোনোবা চাৰেণ্ডাৰ কৰা ব্যক্তিও হ'ব পাৰে। আমি এইখিনি ভেৰিফিকেশ্যন এটা কৰি আছোঁ। এদিন বা দুদিনৰ পিছতে আপোনালোকক আমি জনাব পাৰিম তেওঁলোকৰ আমি পৰিমাণ কিবা জনাব পাৰিম নেকি? পৰিমাণ তেওঁলোকে প্ৰথম 30 লাখ টকা বিচাৰিছিলে। 30 লাখৰ পৰা হয়তো তেওঁলোকৰ লগত কিবা এটা নেগচিয়েশ্যনত আহি খুব কম এমাউণ্টতে তেওঁলোকে এৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে। কিমানজনীয়া গ্ৰুপ আছে? গ্ৰুপটোৰ এতিয়া সম্পূৰ্ণ ক'ব পৰা হোৱা নাই, কিন্তু ভিক্টিমৰ পৰা আমি যিখিনি খবৰ পালোঁ, যিজন ব্যক্তিক তেওঁলোকে কিডনেপ কৰিছিলে, কিডনেপ কৰাৰ পিছত আমিতো ৰিকভাৰ কৰিছোঁ ইতিমধ্যে। তেওঁ সোধ পোছৰ পৰা গম পোৱা গ'ল তেওঁক চাৰিজন ব্যক্তিয়ে ৰাখিছিলে। আৰু তেওঁকে টাৰ্গেট কৰা হৈছিলে নে? তেওঁলোকৰ Rongkhang Reserve arlo kedo arat atum aphan longle patta, chotun chodang lapen pe kar-om Karbi Anglong Autonomous Council CEM akejoi pen keronpon. Indranagar pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aning keme aning kangsam pen longle patta, chotun chodang ahormu lapen pe kar-om akejoi pen keronpon. Labangso keronpon lake Bithung Rengthama Sector 7 polling station angkang atum aphan kadokave pen Garo arat 3414 adon atum aphan ronpon. BJP asorkar lake keduk kelak arat atum aphan kanghon thekpik lapen atok ano ta tovar pen kedanglok ason ason kachingthur asai amo pachetang thaiji. Lapen mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejaipon ke bangso alongle patta lake thangnat kaphere nangji ave lapen non kevangji MAC kelik ahut ke ongdung pen BJP asong pahaiponlo pulote ansose kachingthur asai amo sitame lamchak chechak tekang. Lapen labangso amei along kachetong Doctor Tuliram Ronghang, VDC Chairman Ramson Rongpi, Menmeji LAMPS Chairman Bidya Sing Teron, nominated MAC Chandra Bahadur Chetri, Dongkamukam Municipal Board Ward Commissioner Serlongki Bey lapen ari sangho sitame chetongdun pen labangso amei ingsamjin pen pachunpon. Dongkamukam pen Dikonto Terang, Karbi Anglong News. Duai imu pen nangrap pen chenglok atum nangrap thekthe. Alangtum voreng avarsai pen chenglok development akam sai angdeng kachingthur ahormu tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng jongsi klemji ba pachunji pulote lake government si pachunji, sorkar si pachunji. Te government kedo, sorkar kedo, party ke komatlo, itum BJP kali ma kalang government. Lasi central government tame Narendra Modi kejapon aparty BJP, state government tame Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty BJP aparty, Karbi Anglong Autonomous Council tame neli kejapon aparty, dak ta BJP aparty. Lasi government si jar kam ta klemji. Government Lakha hini Dolamara Borpung Tokbi Ashram ariso ejang atum PWD atovar thurpak pen kepangthirpon. Matijong niphai 12 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo lakha hini Dolamara Borpung Tokbi Ashram ariso ejang atum PWD atovar thurpak pen kepangthir asai kedengpon. Labangso asai kedengpon alamthepi monit ebang along kangthir kedo me asonsi methang hemrit tovar heihui ta chepangthirlote methang arong methang hem ta ingthirponpo. Ansi rongrup hemtun ingthirji pu athepi ensi Borpung Tokbi Ashram ariso ejang atum arnivang ta adap 5 pen 7 an kam keklem asai dengponverlo. Lasi non akai ahut ke government lapen department aphan cholanglok pute methangsi kam heihui ta kangthir anat ta paphidunpo puta riso ejang atum pen ningjepon. Dolamara Northern Range keparlo Dolamara Forest Range adui pen Golaghat District adui Sapjuri along habit ingnar joni thilot. Matijong niphai 12 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Northern Range adui pen Golaghat District adui Sapjuri along habit ingnar joni thilot. Pherangke kahumri dam pen karju ahut forest chokomar atum pen nangkethandun ateng ke ijon ke api, ijon ke aso alo pusi nangthandun. Aso ke lapu Dolamara Northern Range keparlo anatsi kithi lapen ijon api abang ke hapu Sapjuri anatsi thidam pusi nangthandun. Pini laso ingnar kethilot aphuthak neli acheni tovi ajo prai baji 11 apor ingnar ajak lapu ilitum ahabit pen nangdunlo, kala Dolamara habit pen pu nangchopan phan pun rit nan, hidi nan banglo. Laso aphi mane pen dak latum pen apor chopan pen aphi kopi tong cholonglo ne chinilo amat joni ingnar abang ke api aso latum abang ke daksi thi nangkok. Lasi nelitum doctor atum kaningje lapen ke la monit atum ketheklong ateng te pini poison si kecholong lasonsi nelitum kamatha. Lasi non doctor atum postmortem kori bomlo. Sita result abang mo la forensic pen nanglelo tike ladak pen chin, nelitum pen chin ateng te la aso ijoni pen ijon abang ke api themchot, ijon abang ke alo aso. Makhana pu he. La abang ke elit makhana aso abang ilitum Karbi Anglong si purilo. Lapen la kethe abang ke Golaghat district.